O sir, nangli Karbi Anglong News aphan klardak nangthan tha, nangliphan towe malom colony along nangtonkok pen nangreng hu, nangpapho pu laso alam ahok ma sir? Oh, labangso alam ke ahok lo lapen pini song along keklem abangphu bangphi pini pini atlo lapen Karbi Anglong arat ta kachini si ke-ong lo. La alam ke ahok lo. Ba, ko-an apor adhu lo nangliphan nangpapho ke? Apor ke 11 lapen 12 adak. Oh. So lam lam lo. Ante la nangliphan nangreng hu nangpapho along, adhu abang ke bang ko-an abangphu si nangchetongdun lo sir? Oh, la nanglitum ke bang 10 lapen bang 15 adak do he. Athema Bolero humni anke Scorpio amotor ihum do anke la motor do-an along ta seat kling si vang atum. Lasi bang 10 bang 15 ke dopo, asong mong dopo. Ante laso alam ke aputhak komat asong aphan si kejong kangtung lo sir nangli pen? Oh, asong aphan ke lake jongjok apot lo ke jo. Hala keklem abang si BJP along si kedovek lo mati. Lasi lake jongjok apot lo, BJP amonit atum si keklem lo, lapen amonit atum ta araki sese. Lapen lam kaningje sita meme, lapen kipu ke nangtum det si khei chinghon ma ho. Oh. Netum ta khei chinghon. Netum ta khei chinghon nangtheng ruru dei pu ke. Pulote kopi akhei chinghon si, khei si aphan theng ruru dei pu ke kaningje hai ma. Lasi dak masi lake angthek lang atlo he. Lasi to, jakong horang, chepati rang, chebai nang pute, chedai koi, seta, pini ke jok avi le bu seta Karbi avi si buji pu ajoine si, pini kengkam isi ke chingthon kok aphan chot. Lasi lason ke cheparo kanangne jok ta, jakong along ke jok doverve mati. Lasi non la jakong along dotik ahut abang ke, cheparo kapo abang ke, klem ke nang paro. Ante la nangli ahin pen laso aputhak alam ke aputhak nangli ahin pen pisi puji? Kipuji abang ke lake lason akamatha aketer abang ke lake jasemet ke Tuliram Ronghang akehai along ta si vang. Alangli along ta si kevang pu kipu nangkok athe abang ke Bithung along ta si lapuson tomon nangdo ke kevang lo mati. Laso aphrang alam neli chinine seta neli ketheklong an ke lake non la, ningkan 10 15 mong ke lake Tuliram Ronghang akehai along ta si to kamatha keter kevang lo he. Bithung along ko-an ne APHLC meeting nangkepridun. Lapen, office pai hem dam nangkaidut. Pridak. Chair table thengdakdak. Komat nephan kete ponchek. Lahai ke theklong holo mati. Ante pini Karbi Anglong arat aphan kalanaji abang Tuliram Ronghang kehai CEM. Kopi athe si pini avi anta lason klem nangne pu rat athengno lap ethe nata ningjedetlo. Lapen lapuson keklem atum aphan ingsai nangji pu ta alangli ningje he. Si laso keso abang ke ingdang bom si pini. Colony along lerok lo. Isi alam sir nang-arju ingtung, nelitum pherangke atum pen sitame birta long. Nangli ari sangho atum sitame, areng penang oso ponlo pu laso alam ahok ma sir ante? Oh, labang ke ahok lo. Jasemet ke la neli ri sangho atum aphan si ke-ot pangcheng lo he. Inut aphan ke ang-om keteng si ha aso padai pet mati, chekorkor lo ke abiang ang lo. Ke inut aphan abang ke aphang ari kan bethi betha apok si sana non ta la ketur kedongji pu keserai phet ma lahai ari bethi lapu kevung lahai apok si salo. Neliphan nangcherai dun ajoine lo he. Neli ri sangho atum. Neliphan nangcherai dun ajoine si areng so nanglo. Lapen neliphan abang ke, nangkephet lapu lo he. Hala neli Dhoni Ronghang asangho, alangso alenghai ke lake non VDC chairman lo, seta aphrang ke nelitum ke ha Guwahati lo charli bom ahut ta Karbi hostel adorap pet lo. Ake pini ke, chini chethek, khei isivet pu laso alamthe ta thang ardi ta avepin lo. Pini party ajoine pen abang ke, laso jakong kachithi, laso, aning keheno ajoine pen abangke pini khei isi aphan tene buplo. Jirpo jirpi aphan tene etlo. Pini chethek dorapet charli rapet atum aphan tene etlo. Lapu-an kamatha keterlo laso the BJP party atum kethan kimum pon keter lapu-an lo. Neli pu nangkokpo lake. Si rong rup arlo kedo kosonsi kemesenji ma, kosonsi enong ethang kejumesenji ma, hala dak arong dak arong kemesenjo, chingki mesenjo pu laso anong kipiji kali si pini Phuloni aphan abangke inut banghini agunda ajoine pen abangke pini Phuloni ta isi anong juno si vangjuilo, nongno si vangjuilo. Pini Phuloni along abangke amen kangroklo mati. Amen kangroklo pulotangte komat ajoine lo, la abangke la non BAC chairman Dhoni Ronghang arleng hai ajoine lo mati. Lasi lake Phuloni arat kedo-an sitame inut ajoine pen abangke nong juno ne deneng pu abang mathasi alang aphan ke dok kaveta lake pinrem rep nangji lapen lason ajutang langno ke mo aphi abangke dak pen ke pai dak nangji pu abangke bor-i rep nangji, party song dhormo langle pin pen. Karbi arat do-an thurpak si lason ajutang langno ke netum ke kolse pu abangke arjap thekding kali pulotangte laso kamatha keter abangke lake komatne ahem asomar arong ta lake rodam klokji lake mo aphi ke. Te la isi alam narju ingtungthu ke youth si padu abang. Ante la nangliphan lapuson la nanglitum aphan nangtingkengdun hu komat mat atum si nangliphan nangkeraidun lo? Oh, nangkeraidun ke lake mo heta pulo. Na nelitum dak Hamren homosti laso committee along klembangphu atum jasemet Moniram Terang kehai lapen Sadrak Terang kehai atum dolo lapen dak Narlong ati pen nangkangthumdun inut banghini atum do. Alanglitum ta nang-archakdunlo. Ante la nangli konat pen kevang thusi laso angden abang Phuloni along kepholo, sir? Atumi ke nelitum ke APHLC pen mega rally do, Diphu rongsopi along. Kalang. Dak 6000 arat ke chetonglo, lam ke chetri. Lasi hala dak tangdet pen, dak Lumbajong along, neli meeting do tekang na. Lapen dak tangdet pen dak Langpher along to, Langpher lo, oh, kalang Langpher along to tekang na. Laso aphi si dak Mahamaya alo, dak Narlong ati an nangpaletuji aphan neli vangthulo. Laso Narlong ati along lele aphan si alanglitum abangke motor pen nangphlungdun anung pen. Lasonsi kemanlo. La Phuloni along koso angden alongsi nangli lapuson kepho-iklo? Neli angden abangke hala Narlong ati asor aphan ta jinang kokpo. Ta angden abangke neli pu thekthedetlo. Ronghang arong Phuloni pini laka. Sita Congress office do aso alom lap. Laso angden alom lam si la tovar krongphli alongsi nangliphan nangkhang unpet ayat lo bo. Tovar krongphli ke kali lake, lapu Loringthi ati pen la tovar highway pen lapu Narlong ati kedam tovar do mati. Pu kedam lapu nang tovar so nang sui-pet pen pu rong alo tovar dambom ahut lo. Narlong ati lele aphan lapu lo hai. Nangkekhangdun ke. Choro lo sir, ante nangli lapu-an apor nangkipipon thek apot nelitum aphan. Choki, choki, neli ta mai dolang, mai along dodun lang.